Dingal daw nga panagkakadwata iti tangatang iti dayto nga lawasal daw ita. Iti Biyernes may kadwapulo iti mabilang iti bulan iti Nobyembre kakabsat. Kita iti mantibigat nga programa tayo. Ti Agsapa Napnwan iti Namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dayto nga estasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka man kabkablao kada kayo iti aldaw iti Biyernes Lawrence Salazar. Minsan madanaganak kadagiti kasapulak tao may manadi agresat amang kurikan niya ngimno may tipa nagdandanan utubig dagiti tumatayap dida agani wenno wag mula nunapuragsak na karkarina adi naktubayan kan panawan utad na minakasapulan tamatalek na nagpagkamangan. Alawin kakabsat, agyaman tayo manen iti daytang kanta nga naipatangatang intay nang nga iti daytang siyempo, awan iti sa balik, kin kasayaatan kakabsat, aya, napagkamangan tayo, kin pagtalkan tayo no, saan nga iti Diyos nga pagserserbihan tayo. Kaya alaman kakabsat, iti dayto nga gundaway, kahit kuman nga magipaglukat kayo, iti libro, iti Arari, may kadong Arari, Kapitulo 18, 3, aging gana iti 7 kakabsat, kat kas iti saritain na, nalintag iti inararamid ni Hezekias, iti imatang ni Yahweh, akas iti day di ari a David, akapuunan na. Dinadail na dagiti lugar, apag daydayawan dagiti pagano, binurburak na dagiti bato nga adigi, ken tinumbana dagiti adigi a naidaton kini ken ni Asera a Diyosa, binurburak namot iti sinanulag a bronze nga inaramid ni Moises, a mauawagan iti ni Hustan. Agingga kadagiti atiyempo, nagpuur dagiti Israelita iti insenso akas pamadayaw iti sinanulag. Nagtalek ni Hezekias kini Yahweh, a Dios iti Israel. Awanin iti ari akas kini Hezekias, a nagturay iti Huda, sakbay man wenno kalpasan iti panagturay na, napudno kini Yahweh, ket pulos, adi agsukir ken kuana. Saan na sinalungasing dagiti bilin nga inted ni Yahweh kini Moises, iti kasta adda ken kuana ni Yahweh ken nagbalay iti aming inaramid na binusor na iti emperador iti Assyria ket di na kinaykayat iti sumuko ken kuana madaydayaw iti apo iti daytoy nga gundaway kadagiti sasauna nga dagiti sasauna kakabsat nga intimanen adalan iti daytoy nga gundaway. Apay nga ta kakabsat nga no daduma nagrigat ngay nga kunatay nga nagrigat iti mangibaga iti saan kalpasan nga nagaramid iti ni dagiti adu nga nasasaya at nga banag ken ka agsipud ta kayat mga gungunan ida iti panagaramid da kadagiti na imbag nga nasasayaat wen kabsat aya narigat nga saan nga gungunaan iti nasayaat kinapipintas nga aramid iti amatay nga nainlangitan kay kayat nga gungunaan dagiti matalek aya matalek nga anak na awanin iti kapintasan nga tiyempo into no umasdag tayo iti Dios iti panawon nga datayo ket agkurang dagiti panawon nga datayo ket makarikna iti suot ken rigat nga kuna tayo apo lagi puman iti kinamatalek ko ken ka. Saan nga tapno ti kasta suruan tayo ti apo, tapno ti kasta saan nga manipulate tayo iso na wenno suruan tayo iti Dios nga tapno mapatigmaan tayo kadagiti bagbagi tayo nga sikikita iti Dios iti kinamatalek tayo. Ket ay ayatin na amin nga anak na nga agbibiyag a matalek ken kuana. Iti Biblia isuro na kada tayo kakabsat iti panagbalin tayo nga matalek iti Dios. Lukatan na iti ruangan iti Dios nga agtigna iti naisingsingayan nga wagas nga uray datayo ket saan tayo nga ammo ken mabalinan nga aramiden. Tinggal iti Diyos iti panagbiag dagiti tultuloy nga matalek
agtultuloy nga mataleg, agtultuloy nga agserserbi ken kuana, iti agtultuloy nga panangsurot ken kuana. Ket may nga wagas kakabsat, malagip ko lang kakabsat ya. May nga wagas nga makunakmat nga may isang panagtulnog ko iti Apo ket isu daytoy kaaddak ditoy 1143 DZMR. Kakabsat iti lasod iti no nagkamali 10 years or 11 years nga volunteer kakabsat 10 years. Okay, magani GM 10 years tayo lang. So adu dagiti talaga nakakaskas daw mag-inaramid ti Apo. Kabayatan iti panagtalinaid ko iti daytoy nga ministry kakabsat. Saan lang da kayo kakabsat da testimonyo na kaya dito yung DZMR kada iti mga ganyong inaldaw-aldaw nga sasao ti Apo. Uri da kami nga volunteer broadcaster. Actually adda akon kakabsat idi nang rugi dayto nga nagere dati 1143 DZMR ket makunatay siguro nga may saka da tayo paset tayo met iti pioneer na dahit panag-pioneer iti dating station ket saan met kakabsat no kitaan tayo saan mga nalaka iti journey mga nalaka iti napadasan napadasan tayo wino kapadasan tayo kabayatan kadayta 10 years nga panagdalyasat tayo kabsat dumtang medyo tiyempo nga siyempre kas may isang tao kahit kumuten iti sardeng dumtang di tiyempo nga kahit ko tag surrenderen kahit ko na kaputa dali na pisikalan nga bagbagi tayo kahit kadatay nga papastor ka talaga nga napaka-busy gusto na nabanbanog akon adda nga kapanunutan kakabsat ngem nagkararagak iti Apo amoy sakbay nga agdesisyon ako nga isarding kon kan nakapod Dios iti 1 week may isang lawas ko nagfastingak inkarkararag ko ket awan ti makita nga sign tap no ti kasta isarding ko dayto nga ministry kakabsat awan iti makita nga rason no tapno isarding ko dayto nga ministry tay kakabsat ngem kadagiti tiyempo nga talaga nga aglongak iti sungbat ni Apo Dios amoy kakabsat dagita text yo iti inaramat iti Apo. Nga kunana di may isa nga nag-text may isa nga nag-text kanya. When nag-text actually iti program iti programa tayo. Ipalagip na kanya nga kunana, Pastor, mabinbindisyonan kami kadagiti mensahe iti naldaw. Ket kanayon da ka nga ikarkararagan, di ka kumamauma nga mangi kaskasaba iti sasao iti Apo. Ado kami nga mangkikarkararag kayong kakit, ado kami nga pakpakanam iti na espirituan. Amo yung kakabsat, agtid-tid iti luwak. Idi nabasak da ito nga mensahe. Awan ti nang ibagbag. Actually, wala akong pinagsabihan, awan ti nang ibagak da ito nga riknak. Uri ti asawak saan kong ibaga kanya na, iti da ito nga planok. Talaga nga nagparinto mga iti Apo, nagsangit, nagsorry ak. Nga kaslang in-underestimate ko iti blessing na mabaling nga aramiden na kanya. Ngayon, iti ka panunuta kakabsat, kung kunang iti, sayang iti oras ko, iti dahit nga tiyempo. Naikabil ko langan ka lagi banbanag nga talaga nga kumitaak. Siyempre, iti ka panunutan, iti may nga ama, ay masapulan nga iyalika ka tayo mo, dagiti pampamilya tayo kakabsat, tapno kumita tayo. Kasi iti ka panunuta, nga mamuyo kakabsat, iti Apo matalek. More than what we expect, iti impa, iti Apo kanyak. Ken kadagiti pampamilya kakabsat. Kanya kakabsat sa anak ba't nga agnanayon nga sa lunat. At dagiti tiyempo nga talaga kaslasaan ko kayat iti mangikararag. Mo yung nga pasit ti panagkararag dati nga programa tayo. Ada di tiyempo nga maditi bagbagik, agtrangkaso, lalo datoy panagrayumak, ada iti saan nga pagkikinawatan ti uneg ti pamilya kasat no agarod nga makapag-minister no kasta iti kasasaan di ba nagrigat siguro dagiti kadwa nga papastor minister maawatan da daytoy ngem kanaynak nga palpalagipan iti Apo saan nga dayta kaririknam iti laped nga iti kasayaatan nga lugar ken kapintasan nga lugar nga ayan mo no adda ti kaririknam ket iti presensya iti Apo kakabsat saan nga umanay daytoy nga programa tayo. No binsa-binsarag amin nga kinaimbag iti Apo, manipod iti nang rugiak iti daytoy nga ministry kakabsat iti DZMR. May sala nga banag iti ket nga ipalagip kada kayo. Ayatik nga kakabsat ken dumdum aging gana nga adda kayo nga matalek.
nga dumdumngeg iti daytoy nga programa ti Agsapa Napnwan iti Namnama ken kadagiti programa tayo dito 11:43 DZMR da kayo iti pigsami da kayo iti aramatan ti Apo nga pigsa daytoy nga programa the whole station kung naklangan kakabsat. Siyempre what for pa nga ag-broadcast kami no ladumdumngeg saan kaday so nga encourage kayo nga ag-text tat nati kasta amuming adda kayo umat dita kakabsat nga dumdumngeg kada kami iti binigat ket matalag unay iti Apo kakabsat. Kung na nagaro DJ ayan ti Hebrew chapter 10 6 verse 10 nga nalintag iti Dios dinan tulipatan iti aramid yo. Kaya't nasawan kakabsat ti ayat nga impaayo ken kuana babaan iti panangtulong yo ken ti panangtultulong yo paylaeng kadagiti kakabsat iti pamati. Amo yo kakabsat may isang testimony ayan no trabaho iti Apo iti aramidem ang kakabsat nga i-estimate mo nga awamot iti maalak iti dayta nga ministry amo yo kakabsat nagkamali kayo. Kang runaan na kagajay kakaduak nga adipon iti Apo nga agpay-pioneer ngano kitnaem ket awmot iti future na dayta nga church awmot iti handak nga kayaan nga dagiti tao dita pioneer dita nga lugar ket handak nga kaya nga biyagan mabaling nga kasi ti kapanunutam aya kabsat trabaho ni Apo Dios data no nagbisin ka nga agpay-pioneer pabasulom iti Apo ngem awampay iti nakita ko na nagron ni David aya kabsat nga nagbisin nga matalek nga agserserbi iti Apo, adung nga testimony, adung nga blessingan nga kabsat iti naawat tayo babaen iti DZMR. Aya, kita madaydayaw iti Apo dayta panangibagayo laeng kakabsat nga nabindisyon na dayta message. That's more than enough. Blessing kada kami DJ kakabsat. Aya, di panangibagayo laeng nga napabiligak iti mensahe iti Apo through Pastor Lawrence. Through dagiti dadto mga broadcaster tayo kakabsat nagsaya at itirik nami kakabsat more than enough nga blessing, more than material things nga blessing dadya kakabsat no dagiti ti ma-receive mi nga text dito kakabsat iso nga agtultuloy tayo nga matalag agdingeg agtultuloy tayo nga agserbi kang runaan na iti Apo amoy na sikias ket may samot kadagiti na indaklan nga ari ti Huda iti panagari na ket may sa kadagiti kabayagan agsipot ta matalig isunang nakipagna iti Dios isu nga binindisyonan na isuna dinadal na dagiti pagdaydayawan dagiti pagano insaad na iti puso ng agserbi ti Dios ken dinalusan na iti nasyon manipod kadagiti basbasol nga aramiden da impakita na iti naidumdum mga panagtalik na iti Dios adaan iti kinapudno ket masansan nga dalan na iti bagbagi na tapno makita na no makayayomot lang isu na iti Dios saan lang iti tiempo kasapulan na no dikit di iti amin nga tiempo kakabsat ngem saan nga gapu ta matalik tayon hanamot nga kahit nga saon kakabsat nga gapu ta matalik tayon aya saan tayo meten nga sumango iti kapadasan iti panagbiag saan kakabsat kaslangay mo adagay disipulos aya literal nga kadwada ni Apo Jesus ngem naka-encounter da paylaang iti bagyo aya adda kakabsat adda iti suot problema nga dadagsen nga sumangbay kada tayo nagsaya at nga maamuan tayo no anya iti sumbat iti Dios iti tao nga agbibiyag ken magmag na nga mataleg ken kuana na siyak ni Yahweh a Dios ni David kapuunam nangeg ko iti kararag mo ket nakitak dagiti luam. Paimbagen ka ket tallo nga aldaw manipud ita inka iti templo agpaot pa iti biag mo iti 15 atawan insalakan isalakan ka ket dayto iti syudad ti Jerusalem iti panakabalin iti emperador ti Assyria salaknibak daytoy a syudad gapo iti dayaw ko ken gapo iti inkarik iti dayta iti daydi David nga adipon ko. Kakabsat si didingeg iti Dios kadagiti mataleg nga adipon na. Saan nala nga inagasan ngem ninayunan na pa iti 15 nga taon ti panagbiag ni Ezekias. Kabsat amuna gagungunaan iti Dios dagiti mataleg ken kuana. Makita tayo dito kabsat iti panakabalin iti mataleg nga Dios ket babaen iti sao iti Dios naagasan ni Ezekias. Ngayon ito no ipalubos iti Diyos nga sumango dagiti mataleg nga anak na iti kabadasan at dati rason ken plano iti Diyos. Kasta kumamot kabsat
iti panangipakita tayo iti kapadasan. Biruken tayo, no anya iti plano ket no kasatno nga maiparangarang iti dayag iti Dios manipod kadagiti kapadasan tayo. Saan nga no adaan tayo iti dadagsen problema, ipakita tayo kadagiti tao. Nga kasla nga wala tayo nga Ilocano kasla Bernis Samto iti rupa tayo. Yeah. Kaslat natinagang ka iti langit kunada ka kalsada. Kinisikas isuna ket naagasan ket impaayan isuna iti Dios kadagiti pagilasinan nga mangiparangarang iti pannakabalin ken kinamanagayat iti Dios ken kuana anyaman ti mapaspasaran tayo kamataleg tayo ti Apo. Awan ti sabali nga makaramid ti inaramid iti Dios kinisikas. Ti Dios laeng nga mangidadaulo iti amin nga adda ditoy lubong. Iti Dios nga pagserserbian ni Elias ken Hezekias ket isumot kakabsat iti Dios nga naindaklan ken nabileg nga pagserserbian tayo iti daytoy nga gundaway. Dios nga matalek kadakwada ken man nakabalin amin. He is Almighty God. Hallelujah. Naindaklan iti Dios. Kabsat saan mo kuma nga tagibasitin iti sungbat iti Dios ken ka iti daytoy nga gundaway. Nga intuno sumango ka ti adu nga parikot. Ket kasla saan mo nga amoy taramidam. Napnon kan hamo nga ammo iti pagturungamon saan mo nga ammon hamo nga kabailanen iti dayta nga sangsangwom kapsat ipalagip mo aya amon naman pa ammo iti Apo ngem kunam iti Apo Dios lagi puman iti kinamatalek ko ken ka ket no saan mo nga maibaga dayta ita irugim dayto nga aldaw nga makipagnaka nga daan iti kinamatalek kapsat iti Apo makipagnaka nga daan panagtalag laglagi pong kabsat, mangrugi iti may isang addang, iti milyon nga panagaddang. Irugim ita. No saan ka nga nagbalin nga matalag idi, ita iti rugi dayta nga panagdalyasat mo, kabsat iti Dios. Ket no matalag ka mat, no matalag ka nga mapan iti church, matalag ka kabsat nga makifil fellowship, matalag ka nga agdingdingag dito DZMR, matalig ka iti panangted, ituloy mo dahi takabsat. Agtultuloy ka latang nga matalig. Uray ka dagiti nga tiyempo, nga iti isang sanguntay nga problema, at ado nga kapadasan kakabsat. Kaya, adan ni Jesus nga sikikita, kad si didingig iti aming nga kararag mo. Pudno launay, nga sungbatan iti Diyos, dagiti agtultuloy, nga agtalinaed, ken kuana. Santay ko mga maupay kakabsat. Apay ngay Lord, nabaybayag dahito nga kararag kon. Apay ngay Lord, awan pa'y tataaging ganay nga iti dayto nga tiyempo. Agtuloy ka lang nga matalag. Mabalingham mo pa'y nga kasapulan iti dayto nga aldaw kakabsat. Mabalingham pa'y nga dayto iti pag-iso nga tiyempo. Perfect time. Kaya kung nakitikal man, di timing ni Apo Diyos, kat agduma iti timing tayo. Kaya iti timing ti Apo, perfect. Apag iso kakabsat. Ayatek nga dumdumngeg kadagi sibsiba iti radyo da si didingeg dagiti sang sangit ken kararag dagiti matalek nga adipen si didingeg ni Apo Dios amuna dayta agtidtid nga luwam ni Apo Dios dayta nga kinamatalek dayta pusom dagiti lalaki ken babae nga mabaling agkuna nga iti Dios lagi puman iti kinamatalek ko ket pudno kakabsat nga nagasat dagitoy nga tattao madaydayaw iti napatig nga nagan ni Apo tayo nga Hesukristo kakabsat kadagito nga gundaway kadagito nga tiyempo kakabsat awan ti sabaling aramidin tayo no saan nga agtalek iti kinamatalek iti Apo kada tayo, hampay nga nagkurang iti Diyos, hampay nga naudi ko nagarod, mangrugi iti maysa, iti milyon nga panagaddang tayo kakabsat, rugyamon ti agkamatalik sakbay nga maudi, iti amin kakabsat, kaya't mo marikna iti kapya, kaya't mo marikna kakabsat, iti rag-o, pudpudno nga rag-o, irugimon iti agbalin nga matalag iti Apo. Hallelujah, hallelujah. Madaydaya ko dawatik man nga agtamad tayo, iti dahiting agundaway kat agkararag tayo. Agyaman kami, O Apo Dios, iti maminsan pa'y, iti dahiting aldaw, O Apo. Iti kinamatalik mo kada kami. Makikita mi, marikrik nami, maimatangan mi, Apo. Iti kinasya asinom kadagiti bibiyag mi, O Apo. Numampay adu dagiti naglabsingan mi, adu dagiti hamingan na aramid, O Apo, nga pagayatam iti biyag mi. Apo, iti maminsan pa'y, dawatek, Apo. Iti panang restore mo man kada kami. Dawatik man Apo, iti panangirin nyo manan Apo, iti commitment mi ken ka, nga
agkamatalik kami, kadagiti amin nga banag impaay mo kada kami o Apo. Punula unay o Apo nga awang kabailan mi no awan ka. Awan ti maramidan mi o Apo Dios. Agyaman kami kadagiti tattao nga Apo matalag nga mangikarkararag kang runaan na Apo Dios iti daytoy nga istasyon mi Apo 1143 DZMR. Agyaman kami itagtultuloy nga panangipaay mo iti parabor o Lord God. Nga daytoy nga istasyon Apo babaan iti kararag, babaan iti pamati iti tunggal maysa isong agtultuloy Apo. Kararag ko dagiti matalag nga sponsor iti daytoy Apo Dios nga station o Apo. Sikaman Apo tagtultuloy nga mga iwan kadakwada. Tultuloy Apo ipaay mo ti dadagsen nga mag-extend Apo Dios iti daytoy nga ministry iti tulong daw Apo. Kadagiti stop iti daytoy nga station Apo tultuloy iti panangaywan mo. Kini Janet, ni Brother Paul, Brother GM, kini Sir Tedo Apo. Aywanam dagiti nga kakabsat Apo. Tulungam ikam iti nainlangitan nga sirib. Or pa iti panang provide mo ti kasapulan da Apo Dios iti naldaw-aldaw. Hamok nga dagito yung adipon mo. Kakabsat mi mataleg Apo nga pagserserbian da dito yung istasyon tapno ti kas nagtultuloy Apo nga dagiti sasao may waragawag iti intero nga Isabela intero nga region to Apo. Agyaman kami Apo Dios. Iti adu nga parabor mo, adu nga kinaimbag mo dagiti kakabsat mi o Apo. Ngagbubuya dito yung live streaming iti dayto nga gundaway o Apo ang kuman idang mabinsa-binsar. Nga may ibaga, dagiti prayer request da, may ibaga itinagan da o Apo. Nga matalik ka Apo Diyos, nga may papait iti kasapulan da. Adaman ka dakwada ti agsagsagaba iti sakit iti dayto nga kanito. Matalik ka Apo Diyos, tapos hindi kasta maagasam, mawaya-wayaam kat itdembang ar. Dagito nga kakabsat mi. Dagiti kakabsat o Apo nga kasapulan, iti na pinansyalan, iti dayto nga aldaw. Sabtem ka di Apo, iti kasapulan da, amok nga saan ka pa nga nagbalbaliw nga Diyos. Nga pagserserbian mi o Apo. Kadagiti kakabsat nga agbirbirok Apo Diyos, iti desisyon at the crossroad iti desisyon da no mapandatiwen Apo idalan mo man daytoy awan ti kasayaatan ken kapintasan o Apo nga desisyon no saan nga nagapuken ka kadagiti amin nga aramiden mi iti daytoy nga aldaw Apo si kakadi iti sentro mi o Apo ngiit da ka kuma Apo wenno mapa-smile da ka kuma Apo kadagiti aramiden mi kang runaan na kadagiti services mi iti daytoy nga weekend o Apo Dios agturay ka man Apo si kaman ti agmanifestar kadagiti services nga angayen anyaman nga churches Apo sa dinuman iti ayan mo nga lugar sa dinuman ti ayan nga lugar o Apo Dios amok nga si kakat Dios you are our omnipotent presence Lord God omnipresence o Lord God na anyaman nga ganito na mga tiyempo Apo at daka kadakwada Apo bendisyon ang dagiti saad mo nga adipon mo pulutam tapno ti kastahan nga agawid dagiti membro Apo Dios nga dry iti riknada no dikit aglaplapusanan iti parabor ken bendisyon mo kadakwada agyaman kami ti daytoy nga aldaw Apo ramidem nga productive ti aldaw mi armidem Apo Dios nga isingsing ngayan ket awan ti sabali nga tarigagay mi kin focus mi Apo no saan nga mapadayawan ti napatiganagan mo itinagan na Jesus dawaten mi amin dagitoy amen. Minsan jak matarusan dagiti wag-wagas mo Apo ngem patjek ditoy kaunggak apas pasayat tenak iti panagnak ti dalan tuy abiyag adu bantay paglasat karkarayan na Napnwan pegges ngem sikat mangay aywan kanya awanen sa bali at kamang habang isalakan to'y karawan nasikat idalang puno kentiya tanon glory at magdenga
madaydayaw iti Apo. Awan ti sabali nga kamangak no saan nga si ka. Alawan kakabsat kadagiti dati siba iti radyo na good morning kada kayo amin nga awan labas na kakabsat. Dagiti kakabsat tayo nga agbuy-buya diti live streaming Ma'am Lourdes Gatiwan. Good morning Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning, good morning. Si Sir Luz Forbes Montemayor, good morning po. Ni Pastor Lyndon Sambro Biernes, good morning Pastor. Lord, okay. Namisda ka mga anak ko, Lyndon Sambro Biernes iti kagaya Manipud, iti kagayan madamag bibuya iti dahil nga gundawan may sa kadagay estudyante tayo iti kakabsat. Or pa kini Sister nga Delia Aruk is watching, good morning. Kini Sister nga Celia Gomez, good morning po. Magandang umaga rin po kay Sister Ruby Salting. Or pa kini Sister Vivian Benavente. A blessed morning Pastor and your family. Adda kami manan kin Mami Angelita. Biyag nga agdingeg iti nasantuan nga sa sao iti ni Apo Dios madaydayaw ni Apo tayo Marswa or if may kini Sister nga Ruby Salting good morning Pastor, God bless po in your family, happy weekend. Blessed Friday Pastor Lawrence listening from Ichage, thanks for your daily holy bread. Thank you Pastor, stay safe and God bless us all, glory to God. Kini Madam Marivelinda Arok is watching. Sir Pedrito, good morning. Ma'am Biron, kini Sir Alex Pascual, good morning Sir. Kini Pastor Ricky, Ma'am Lilibet, good morning. Kada kayo amin dito Jones. Sir Pedrito Daliego kuna na good morning Pastor, agyaman akmanan iti Apo iti nasayat ngal daw ken may samanen nga alawas iti panagbiag mi. God is good. God is good. God bless you always. Gapukin ni Sister nga Marie Chris Orunsang Vallejo. Good morning, Pastor Lawrence. God bless you. More watching from Darawan. Alfonso Lista Ipugao. Ma'am Glo. Good morning, good morning. Ma'am Lourdes, amen. God bless you in your family, Pastor Lawrence. You are blessing to many. Keep safe always. Kini Dinan Ulaya. Good morning, Pastor Lawrence. Ada kami manan nga dingdingig iti naim balitukhan nga sa sao ni Apo Dios. Tayo nga na marswaken agtultuloy kumanga tarabayan na kayo iti Apo iti sibubukal nga pamilya. Thank you Pastor Alex Ritwa. Good morning Pastor Lawrence. We will always listen to your program, another program of DZMR. Your labor in the Lord are not in vain. God bless you more. Kunani Pastor nga Alex, kini Sister Luz Montemayor, pagpapala po kayo sa buhay namin. Salamat po sa bawat mensahe. God bless po Sister Luz. Sira Marie Melchor Besa, good morning. Yes, really Pastor, bless kami. Ti God message mo every day. Thank you. Or pa kini Sister Gemma Bulanade, truly you're a blessing Pastor to us as a listeners of your sharing God's word. Thank you for everyday life. God bless you and your family. Thank you. Madaydayaw iti Apo Sister Gemma Bulanade, Ma'am Rubelinda. Amen. Nagyaman kami manin Pastor kadagiti sa iti Apo ng kami ibiningay kada kami ti Dios iti mang bendisyon ken ka kini Sister nga Julie Martinez Abuena. Amen Pastor, I have always been blessed by God through your life and ministry. God bless and protect you Pastor Lawrence. Ti Apo ti madaydayaw Pastor Julie. Or pa kay ni Sister Mercedes, Sister Mercedes Montemayor, good morning. Good morning, Pastor. God bless. Kuna ni Pre Marsoriano, Sister Jesselyn Danyo Agpalsa, good morning. Ninang Lydia, good morning. Kinti Maode, ni Sister nga Malun Napila, good morning, Pastor Lawrence. Thanking God for using you to share His word. We're blessed. God bless you and your family and DZMR 1143. Agyaman kami tinaimpusuan ti agtultuloy nga panagdingig yu. Iti dayto nga programa ken kadagiti programa iti DZMR. Kakabsat adda iti good news ko kada kayo. Nga dayto nga programa ken kadagiti programa mi iti DZMR mabalintayon nga kitain iti YouTube. Ayan, no kaspariganhan nyo nga na dingig mapan kailang iti YouTube ket biro kanyo ti 1143 DZMR or ti Agsapa Napnwan iti Namnama 1143 DZMR agparang iti kakabsat. No nyo nga nabuya iti dayto nga edisyon tayo kakabsat. Yeah, so agyaman na kakabsat, agyaman na i-subscribe yun dahil tapos tikas na may update kayo kakabsat. Kaya talaga ro din pumakadaman ng tanak kami kakabsat yun. Tiyapo Lawrence Salazar ng Bangal daw iti Biyernes. Happy weekend. Agsapa ng Namnama, magtatangar ken inanama. Dagiti sa iti Apo, undasan nga balurit ti agmalay. Ti programa ti Agsapa Napnwan ti Namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564 8388